rahulikult sisse nina kaudu. Hingad kõhtu endale välja. Hästi hea on rahulikult hingata. Hästi hea on tunda sellist teatud ootusärevust sees praegu, sellepärast, et me läheme reisile tulevikku. Me läheme reisile sinu tulevikku koos sinuga. Tegelikult lähed sa üksi sinna, mina ainult aitan. Proovi endale täitsa süüdimatult ette kujutada tolles eluhetkes iseenda majandusliku seisu, sellisena täpselt nagu sina tahad. Kuidas sul tulude kulude suhe on? Kus sa elad? On see maja või korter või ridaelama või talu? Mehed, teil on ka õigus kujutada ette autot, millega te sõidate tollel eluhetkel. Mis värvi ta on? Mis marki ta on? Milline sa tahad olla? Kes sa tahad olla? Kõik asjad, mis sa tahad teha, kõik on lubatud. Kõik asjad, mis sa tahad omada, kõik on olemas ja saada. Praegu on niimoodi, et ma töötan haiglas. Olen nagu toidujagaja, teenendaja, viin haigetele palatisse süüa, aga see palk on niivõrd väike. Et 2400 krooni on nagu sissetulek, aga ma tahaksin nagu endaga ise hakkama saada. Olen momendil üksinda ja lesk ja ka varsti 5-kordne vanaema. No nii. Et tahaksin pigem oma lapsi ja lapselapsi toetada ja ka ise endaga hakkama saada, mitte et ma ootaksin nende käest midagi. Oled sa midagi proovinud ka? Oled sa mingit võrdturustust proovinud? Ma olen proovinud kirbit. Kirbit? Jah. Ma kõrbesin seal täielikult läbi, sain elult hea õppetunni. Et ei minda niiviisi kohe ühesõnaga suurt raha tegema, mida mina tahtsin kohe saada. Et see, et sa said kõrvetada, kas see on nüüd ka, kuidas nüüd öelda, teinud sind ettevaatlikuks seoses Tupperwarega? No lihtsalt ongi vaja, et see enesekindlus tuleks tagasi. Ja. Kuna ma olen usklik ja ma tean, et Jumala jätta mind jätta, siis ma ütlesin, et ma hakkan uuesti, ma proovin uuesti. Ükskõik, kui raske see mulle ka ei ole. Et ma lihtsalt lähen edasi, ma ei ole allaandja. Jah, siis on vaja ainult tööd teha, kui see tahe olemas on. Sügis 2, vaata, kus on miskit. Mu mees oli üks suur ja töökas ja tugev koer, kes kandis seda pereelu kõik oma õlgadel. Mina võin öelda, mina olin puuk selle koera seljas, kes lasi liugu. Ja tänu sellele, kui mu mees suri, ei osanud ma üksi elada, sellepärast, et ma ei tulnud mitte millegiga toime. Ei oma üürimaksmistega, aga mitte millegiga. I wish the faucet wouldn't drip all day. I wish that refrigerator door would close and stay closed. There, did you hear it? Tupperware on legendaarne võrkturustusfirma, mis müüb plastnõusid. Ta rajati 40-ndatel Ameerikas. Tupperware strateegia on lihtne, aga tõhus. Anda koduperenaistele tegevust. Naised tulevad kokku ühe sõbranna poole, keedavad kohvi ja küpsetavad kooki. Kohal on Tupperware esitleja, kes tutvustab plastnõusid ning naised ostavad need ära. Eestisse jõudis Tupperware 90-ndate alguses koos turumajandusega.
Paljude Eesti naiste jaoks on tupperware oluline elatusvahend. Evelin on Eestis üks kõige edukamaid tupperware müüjaid. Ta juhib müügitiimi, kus on üle 70 naise. Mina tulin tupperwaresse tegelikult eesmärgi pärast. Mul oli eesmärk mitte teenida raha, vaid mul olid just sündinud lapsed ja 2 tükki korraga ja ma pidin käsitsi pesema pesu ja ma tahtsin saada automaatpesumasinat. Ja ma hakkasin selle nimel tööle, et ma panin iga nädal raha kõrvale, et seda saada. Ja need tahtmised on kasvanud väga suureks. Ma olen vahetanud elukohta, ma elan nüüd Tartu linnas, mul on ostetud korter, ma olen vahetanud juba teise auto ja see on nagu kõik selle töö tulemus. Kui ma varem tegin seda teise töö kõrvalt, siis nüüd ma nagu olen tegelenud sellega ainult ise. Tere! Ma vaatasin, kas on õige kell ja... On tule sisse. Olid sul kõik töökohastud ja kõik nõus tulema ikka, jah? Jaa. Ja, ega sa neid Igatahes ma neid kutsusin. Ma ei öelnud üldse, et mis siin toimub, aga ma ei öelnud. 2 külalist on saanud. Tere! Esimestel on alati hea. Tere, saavad endale valida ilusamad ja paremad kohad. Ja saab paremad kohad valida. Näe, Anna-Mari. Töökaaslasele lähemale. Jah, olen raamatu ka. See või toos. See, sinine. See mul on. Seal võib juustuga hoida. Jaa. Mina olen Evelin. Olen Valgamaa tüdruk ja peaaegu abielus. Mul on 2 tütart, 11-aastased. Ja täna me oleme siin tegelikult sellel põhjusel, et Mare otsustas ise selle äriga tegelema hakata. Ja minu ülesanne ongi siis täna teha siin see jutt, et tema saaks kuulata, tema saaks näha, mismoodi see asi käib. Ja kõik, mis te täna tellite, läheb kõik tema heaks. Ostan vorstid, panen lõigud siia sisse. Ostan võib-olla sinki või kala, panen siia. Nalja poolest võib öelda, et ei ole väga kallist operatsiooni ka teha, et hommiku paneb särki alla, juhtu paneb ahju, et üks silikon kõik. Ja ta on väga populaarseks tooteks saanud ka meil, sest me ei pakuta ainult. Meil on nagu motivatsioonifirma. Ehk mina ütlen selle peale juba jutumärkides, et meil osatakse väga hästi inimestega manipuleerida. Ja tegelikult see ongi üles ehitatud manipulatsioonile. See, et minul hästi läheb, mina manipuleerin teiega. See, et sinul hästi läheks, sina manipuleerid oma külalistega. See, et meil kõigil hästi läheks, firma manipuleerib meiega. Ehk siis firma saab oma kasumi. Ma tõstan selle vormi siit ära. Ja nüüd on see kook siin olemas ja näete, kui hea ta välja näeb. Tere, vabandust. Tudengid. Mõtlesin, et tahtsin aidata välja kiiresti 5 sekundiga väiksest küsimuste täitmisest. 5 küsimust ikka. Have you already made your summer for the next summer? For the next summer, your plans? Were they tell about this opportunities of working in United States? Yeah, and if you like it, it's great. If you don't like it, it's like totally cool. Can you tell us, like, what kind of jobs is there? This one job. Just one kind of job. It's actually selling. I can tell you, it's really hard. This job is really hard and it's shit paid. 1, 2, 3, 5 nime mul. Ameeriklaste jaoks seostub ukselt uksele käiv müügiagent piiblimüüjaga. 19. sajandi keskel asutatud Southwestern Company alustas ka piiblimüügiga, kuid nüüd on nende põhitegevuseks ukselt uksele kooliõpikute müük. Üha rohkem värbab Southwestern endale müügiagente Ida-Euroopast. Eesti tudengite hulgas on see kujunenud tõeliseks buumiks. And one reason I admire all of you is because you're about to do what I think is the most difficult summer work probably in the world. It's really, really hard. And through the course of that, you will learn about yourself, things you never knew before. And you'll become a stronger person.
And yet I'm so proud that this group of students, Estonia, is the #1 country in the Southwestern program. Firma moto We Build People esindab Southwesterni ideoloogiat. Kui teed läbi selle ränga katsumuse, siis saad hakkama igal pool. Gold Seal, Gold Award. See on auhind, mida hinnatakse Southwestis kõige rohkem. See on see, et sa oled iga nädal töötanud rohkem kui 80 tundi suve jooksul. Ehk siis iga päev 13,5 tundi. Kui ma hakkasin eelmine suvi mõtlema, mul teeks koduigatsus, siis ma tegin lihtsalt niimoodi. I'm working. Ja see aitas tohutult näiteks. No näiteks, et ma mõtlesin situatsioonist, kui mul mingi olukord tekkis raskeks, siis mõtlesin, kui ma seda parandada saan, kui kasutan selle vastava nii-öelda nagu lause. I'm getting better every day. Et sa oled Raivo? Jah, ma loomulikult ütlesin. Sa oled praegu 20-aastane. Jah. Õppisid Tartu Ülikoolis teoloogiat. Jah. Sa ise oled usklik? Ei. Sa lihtsalt see asi huvitab tegelikult? See on nagu aja? Jah. Üldises mõttes jah huvitav. Ja siis need vanad surnud keeled mulle ka väga meeldivad. Heebrea keel näiteks, jah. Usk on jumast huvitav asi. Miks sa tahad tulla suvele USA-sse raamatut müüma, rasket tööd tegema? Mõtlesin selle peale ka. Ma kõigepealt ikka tahaksin ennast proovile panna. See töö on nagu füüsiliselt ka päris raske. Ja enne peab nagu treenima ennast. See on selline töö, kus inimestel on nagu 2 sorti arvamusi, eks ju. Need, kes sellega hakkama saavad, need on need. Need, kes hakkama saavad, need on need. Ja tegelikult see töö on nagu emotsionaalselt nagu roller coaster. Jumast lähed roller coaster, eks sõna see on. Üks hetk sa tunned, et nüüd raamatad ära, eks ju. Yes, aga kaotad napilt nagu. Ja, tahame, siis nagu, et ei taha ka, siis üksest välja läsk. Nagu. Tiimi välja valimine on juba suhtega tõsine protsess, et tuleb välta neid inimesi, kes tahavad sinna raha pärast minna. Sest see põhjus peab olema emotsionaalselt, et miks sa tahad minna näiteks see, et ma tahan need vanematele näidata, ma saan sellega hakkama, et ma ei ole mingi allaandja tüüp. Praegu ma teenin raha, põhimõtteliselt olen lavamees, et see ei ole ka just selline meelakkumine ja sind just ei patsutata iga õhtu õlal, et tubli poiss ja täna tegid head tööd, et põhimõtteliselt ma saan sõimata iga tööpäev. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Mind ei eruta ükski asi, et kui ma näen mingit ilmselgelt väga head komöödiat, siis ma ei naera selle peale, kui ma kuulan head muusikat, siis see mind ei eruta, ta ei tekita mus mingeid emotsioone. Kas või vaatangi naisterahvaid, nad ei eruta mind, ei tõmba mind nii palju, kui nad võiksid, et see on nullseis minu meelest, et kui ma tunnen, et mul on lihtsalt midagi on kogu aeg puudu, aga ei saa aru, mis asi see on. Selleks ongi tore vastu võtta selliseid pakkumisi näiteks nagu Southwestern, et see annab äkki pisut energiat ja uut hingamist juurde. Ma pean olema nahaal, kui ma tahan seal edukas olla, et ma arvan, et see pisut kasvatab mind. Olete valmis? Raskus paika. Käivita. Ütle jah. Ütle jah. Ja jumala! Peep Vain on edukas Eesti koolitaja. Peepu kohta on öeldud, et on ärigeenius ja õpetaja suure algustähega. Peepu koolitaja tee alguses teda võõristati. Eestis polnud keegi midagi sellist enne näinud. Ajakirjanduses süüdistati teda massidega manipuleerimises ja ameerikaliku pealiskautsuse maale toomises.
Peep on õppinud Ameerikas. 90ndate alguses lõpetas ta Bentley kolledži ärijuhtimise alal, olles sellel ajal üks esimesi Ameerikas hariduse saanud eestlasi. See võiski olla tegelikult pärast toda esimest 90. aasta suve. Ma kuulsin mingi tonukese kassettide pealt, kes olid koolituskurud ja tuusad Ameerikas ja ma vist tolle 90. aasta septembri lõpus, kui ma tagasi sõitsin lennukiga Eestisse ja ütlesin endale, et ma tahan saada motivatsiooniliseks kõnelejaks. Inglise keeles on termin motivation speaker. Ameerikas õppides sattus Peep Southwesternisse raamatuid müüma. Ta oli edukas. Tema müügist räägitakse siiani legende. Sellepärast viis ka Margus oma tiimi Peebuga kohtuma. Mart, väga meeldib. Maanus. Ma võtan teid nagu võrdseid, kui ma räägin neid asju. Võib-olla sul viga, samas ma võtan inimesi nagu võrdseid. Et kui ma arvan, mingi sõna, mis ma täna siin ütlen, ühel hetkel tuleb teie juurde ja see võib-olla aitab sind. Te peate õppima elama 2 tundi korraga. Nii kui 2 tundi sai läbi, siis see nagu üks elu sai läbi, see on nagu arvutimäng, üks elu sai läbi, sul on nii hunnik elusid veel, eks ole. Järgmine elu käest ainult 2 tundi. Ainuke asi, mis sul tarvist teha, on keskenduda 2 tunni vältel, et saaks 5 inimest üles leida. 2 tundi ja 5 inimest, 2 tundi ja 5 inimest. Kõige kindlam viis iseendale teha. Palju kehvemad kogemust on nagu päeval öelda endal, kedagi pole kodus, ma olen kinno, ma istun puu all, ma teen seda, ma teen teist. Et sa töötad iga tund. Töötan iga tund. Ja elu kestab 2 tunni kaupa. Ongi kõik. Tupperware mulle tegelikult iseenesest müügitöö mulle väga meeldib. Ma olin suurtes alaväärsuskompleksides. Ma mõtlesin, et ma ei ole üldse millekski võimeline siin elus. Kuna minu sees, võin öelda, 25 aastat mees kasvatas laiskust ja mugavust, siis ma olen küllaltki veel laisk inimene. Ja vaat see ongi minu õppetükk, et ma pean ennast treenima nüüd laiskusest lahti saama. Ma pean endale seda tõestama praegu ka veel. Mare, sa saad hakkama. Sa saad hakkama. Palju inimesi tuleb? Ei tule palju. No pole hullu. Tuleb nii palju, kui tuleb ikkagi. Näitan seda, mis mul plaanis oli. Elu ongi selline, kas sa ei arva? Peale selle imeliku loo, mida su tütar kogu su raha kaotamisest rääkis, mida sa tegelikult varjad, Victoria. Neid on hästi palju, neid nõusi, aga kõiki praegu nüüd võimalik ju siin välja panna. Sul rohkem siin ei? Ei, praegu ei ole, jah. Pea meeles, et meie saatus on tema kätes. Tere. Ei ole tulnud. Tule istu siia. Tule istu siia, siin jääb. Et kus meeldib istuda. Tule istu siia. Mina olen Mare ja olen siis Tupperware esitleja. Et see on minu esimene esitlus alles. Nii et palun, et vabandage siis mind, kui see asi mul nii laduselt ei lähe, et kui mingit informatsiooni on vaja, siis mul on selle jaoks olemas üks tark raamat, et siis sealt ma vaatan ja ma arvan, et ma saan vastata kõigi teie küsimustele. Et Tupperwaret toodetakse juba maailmas 50 aastat ja 100 riigis siis on teda juba müüdud. Müüakse Soomes, Rootsis ja Norras ja ka siis Balti riikides. Ja selle unikaalse kaane siis, milleks see Tupperware kuulus on, leiutati 1938. aastal. Ma nüüd seda nime täpselt ei oska nüüd hääldada, kui ma natukene eksin. E.R. Tupper leiutas selle unikaalse kaane siis. Et kui selle kooriaga koorida, siis näpp peab olema siin kartuli all. Et kui te hoiate seda näppu kuskil valesti, siis on niimoodi, et te võite lõigata selle sõrme, jah. Ega mul ei tule ka veel päris hästi välja, kui mul ka alguse asi. Ma pean ise veel õppima, täpselt. No tead, minu sugune jääb sellega küll päris nälga. 2,5 on 349 krooni. 3,5 liitrit on 369. No miks ta nii kallid on? Ja 1,5 319. Kuule, Mare. Sellepärast, et nad on eluks ajaks, Aili. Need on kvaliteetsed nõud. Kui ma tahan eriti kindel olla, et mul läheb hästi,
ma sisestan ta endale alateadvusesse. Mina olen 2005. aasta Eesti mägiratta võistluse maailmameister. Nii kaua, kuni see alateadvus uskuma jääb. Uskuma jääb. Ja ta hakkab ka vastavalt siin tegutsema suunama sel juhul. Treenima suunama. Ja alateadvus ei tee ette vahet. See käst, mis seda annab, ta arvab, et see ongi tõsi. Которые только что начали в Тупперваре. И они такие молодцы. И сделали уже свой Dream Start. Кто-то больше, кто-то меньше. Но они выполнили свои цели. Я кутsume siia Евгения Харлашова. Mare Pannel. Esinevad 2 tütred Evelin Punga ja need kavaleerid Samba. Juba jaanuari lõpp veebruar ma olen teinud sellise väikese kompositsiooni enda jaoks kodus. Täiesti tavaline muld, Eestimaa muld siia kaussi ja külvata siia mulla sisse muruseeme. Ja selleks ajaks, kui tuleb juba kevad, on teilt kevad juba toas. Miks ma rääkisin mullast ja toiduainetest koos? Почему я говорила о земле и о продуктах вместе? Mullast oleme tulnud ja mullaks me saame kõik. Мы все вышли из земли, туда и уйдем. Just nimelt. Tere sina, Aili. Sa tuttavaksid. Tema on kõik meie tiimi liikmed Aili Ning. Raigo. Pedas õpib. Kohalik pedakas, jah. Äkki näitad Raigole, kuidas coachimine käib, see asi kehakeel ka seda asja just. See on nagu niisugune tüüpolukord, et Hi, Miss Jones, kogu aeg naeratad nagu suu kõrvuni. Siis ütled, tutvustad ennast, eks ju? I'm the one who's been talking to all the families in the neighborhood. Näitad nagu all, nagu põhimõtteliselt nad mõtlevad nagu all, eks? Siis hakkate küsima tema kohta, et now let's see. Yours are in, küsid laste kohta. Ja siis siin on ka hästi kasulik point, et kui sa nimetad neid, sa näitad niimoodi elementary, high school, niimoodi näitad neid tasemeid, nagu siis ta saab paremini aru, mida sa seletad. Now, let's see, yours are in high school, junior high, elementary, preschool. Yeah, in high school. Võib-olla ma usun seda sellist lihtsust on vähe, et ma kogu aeg mõtlen läbi alati asju, et näiteks Margus, tema üldse ei mõtle nii palju, lihtsalt täiesti läheb probleemidest läbi ja üle ja ta nagu ei analüüsi üldse oma tegemisi, et mina hästi palju analüüsin ja see ongi võib-olla kõige raskem. Smile, natuke rohkem. USA-s tähtis siis see, et sul on niimoodi. Mul ei ole maailma ilusaim naeratus ka, et ma olen harjunud nagu sellega, et hambad on hästi viltu, aga see mul suu lihtsalt kuivab ära lõpuks ja siis ei ole enam üldse siiras. Ma olen kõige võimsam ja parem, kui ma olen mänguline, kindel, keskendunud, uudishimulik ja kui ma tõesti hoolin. Ja kui ma tõesti hoolin. I'm most powerful when I'm playful, certain, I'm at my best when I'm focused, when I'm playful. Speech not about me.
What I'm here to do is be guided to deliver a message that touches someone's life. It's inside of me. It's inside of me. Mu alateadus annab mulle kõik vajalikud ressursid, vajalikul hetkel, vajalikud naljad, vajalikud mõtted, vajalikud seosed. Selleks, et liigutada inimeste hinge, selleks, et tõsta inimesed üles, et anda inimestele selgust. No yeah. Jah, keskendun, lähen, võtan selle kätte, sullu selle käe rusikasse, muudan ennast 20 kilo raskemaks, tõmban selle kõhtu. Peebu äri läheb Eestis hästi. Koolitused müüvad ja inimesed armastavad teda. Nüüd plaanib Peep rahvusvahelist läbimurret. Selleks tellib ta promofilmi. Kogu seda filmi silmas pidades, mis mulje sa tahad jätta endast vaatajale? Ma tahan jätta parema kui päris. Ma tahan jätta tegeliku mulje. Aga kui proovida kirjeldada, milline see tegeliku mulje on, siis läbimõeldud, rahulik, optimistlik ja selline julgustav, elujõuline. Kui ma peaksin võtma endale mingi religiooni pealkirja, siis see võiks olla selline eneseusk kõige rohkem. Võib-olla see, et ma leian üles, mis minu sees õiget on. Ma otsin Terminaatori filmis selle, kus see hea Terminaator laseb paha nagu pooleks, eks. Ja see nagu tõmbab kokku ennast uuesti. Nagu tagasilöökide ilus visuaal. Et see tulistab, see event pidevalt nagu läheb tagasi, läheb edasi, endal augud sees. Et kuidas nagu ebaedu kiuste nagu uuesti püsti tõusta. See on selline elu jaatamise religioon võib-olla. Terminaatoris muidugi vaata see, kes ennast kogu aeg koondab, on masinlikkus. See on paha. Aga just see, et nagu jätta meelde, et omandada teatud hulk masinlikkust ja siis nagu tugevust, et kui elu sind maha paiskab, siis ikkagi normaalne püsti tõusta. Vaata, see on nii võimas, kuidas nagu ilus pilt ja ilus muusika. Isegi ilma tekstita löövad südamesse. Ja ma tahaks kuskile, et sellist nagu, siin võiks öelda ameerikanikku midagi taolistaks. Aga see mõjub vähemalt mulle nii vingelt. Minule isiklikult, ütleme, et see selline nagu see ärtub nagu lüüriline asi tundub natukene lääge. Et noh, et ta tundub, et ütleme, et see emotsionaalne seisund. Aga noh, ma ei oska öelda seda, ma tean, et näiteks mu emale meeldiks see väga. Et teeme siis pärmitargendana. Esitlusel armastan ma öelda seda, et sellest hetkest, kui ma panen jahukaussi, tunni ajalast me sööme pirukat. Et see läheb nii kiiresti. Et miks see ongi see oluline, et inimesed ei pea kaua ootama, neil hakkab esitusel igav ja siis nad järgmine kord enam ei tule. Aga meil valmib kõik hästi kähku. Ja nüüd siis 2 varianti, kuidas seda taigend segada. Üks variant on see, et pannakse kaan kohe peale, hakatakse kaussi raputama. Minul ei olegi vahest seda suurt, hästi suurt tahet. Minus peab see tahe veel saama väga suureks, et ma lähen oma eesmärgi poole. Evelinis on see tahe, et ta läheb eesmärgi poole. See on väga hea iseloomujoon. Mina pean seda endast treenima veel. Esitusi on ainult üks mul olnud. Et seal kõik on ära öelnud. Kõik on
esialgu. Tahab saada veel see, et neid perenaisi nagu leida. Et võib-olla tuleb ka natukene isegi peale tükkivam olla. Poeg ütles mulle, et ema, et jälle sa hakkasid selle müügitööga tegelema, et kõik inimesed Eestis midagi müüvad, et miks keegi mitte midagi ei tooda, et tee parem tööd oma kätega, tee parem seda tööd, mida sa oled õppinud. Tee parem seda kokatööd, mida sa oled õppinud. Et siis sa vähemalt midagi toodad, et siis ma hakkasin veel mõtlema, et ei tea, kas ikka on õige see müügitöö. Ma esialgu alati nagu varjäärin seda küsimusega, et äkki sa oled kade. Et äkki sa nagu ise mõtled, et sa ei saa hakkama. Aga kõik me müüme, tegelikult öeldakse ka ju, et õpetaja müüb koolis. Ta müüb oma teadmisi lastele. Kõik on müük, kogu elu on ainult müük, et me ei toodagi midagi. Mina olen eksinud. Ma ei ole väga mõelnud. Sinu mõtled, ma olen oma mõtled, pole olnud kõik hea. Ma lihtsalt sinule meeldinud. Sa ei saa mitte õnnistada, kui me maha ei pane. Me paneme oma tigesust. iseloomu selliseks, et ma tahan inimestele armastust anda ja sellega ma olen võitnud lihtsalt selle, et inimesed minu käest on ostnud. Mitte mina ei ole see, vaid Jumal on teinud selle. Naeratus on parim see, mis oskad tanda veel. Hea on anda ja tõesti vahvas see. Küsime käest, mis koolitus see siis ikkagi on? No vasta endale. Mis koolitus see on selline? See koolitus, kui väga lihtsalt kokku võtta, on maksimaalselt elamisväärse elu looma õppimise koolitus läbi sellise humaanse eesmärgistamise metoodika. Koolituse tulemusena on meeskonnaliikmed eraldi ja ka kogu meeskond tervikuna hakanud seadma selliseid sihte ja eesmärke, millest me varem julgenud unistadagi. Ja täna on see kõik juba реальsus. Расскажи, что вот для меня как-то спортсмена самый важный тах, это был именно цель завоевать золотую медаль в Пекине. И эта цель так глубоко во мне сидит, как будто я уже олимпийский чемпион. Вот типа такое, расскажи. Я обязательно поеду в Пекин, я буду бороться и выиграю золото. То есть для меня это стало серьезной целью. Ma tõepoolest nutsin, sellepärast, et see miski, mida ta suudab inimesteni viia, tähendab, ta suudab meid endid iseenesteni viia. See on kohutavalt suur asi. I was just talking to Mrs. Jackson and Mrs. Peterson next door. Let me tell you what I'm doing here. I'm the one who's been showing the Southwestern study guide all over this neighborhood. And I was just talking to Mr. Jackson and Mr. Black there. And to be honest, if it comes to education, they both said that yours are in high school or middle school. Great! Kordamine.
ma ei ole eriti siuke inimene, kellel meeldiks, kui kõiki asju korratakse üle, et ma püüan mõista seda, mis toimub ja püüan selle kõike kaasa teha maksimumi peal, et sellest kõigest väga täpselt aru saada, aga kohati ei saa nendest inimestest aru, et mida nad püüavad või kuhu nad lähevad, mida nagu püüdma, et või mis selles nii vaimustavat või jumalikku on, et nad kohati lausa kummardavad seda Southwesternit. Nüüd pane kirja üks lause suurte tähtedega. Suured tähed. Sky is the limit. When your heart is in it. Hästi suke šef lause minu arust. Supped rahas niimoodi mõnusest. Pane kirja kõik nagu... Pane järje üks suur lause. Kõik tähed suurelt. You get... Päris šef. You get... What you give. Nüüd pane punkt. Ja jälle, everything is up to you. Suvi paneb sind proovile põhimõtteliselt. Ja sa pead tegema otsuse, kas sa tahad olla siuke inimene, kes edaspidi elus tead saavuta, mis tahab saada, või tead sa ei saavuta. Kui su vastas on esimene uks, ja sa oled nagu sina üksinda selle ukse ees, et seal ei ole mitte edagi teist. Ja et noh, see ongi nagu that's it. On see küsimus tekkinud vahepeal ei ole? Põhimõtteliselt hetkel ei ole. Hea küll, kas vaatame filmi natukene? Vaatame filmi ja vaatame selle pilguga, et mismoodi see endale mõjub esimese vaatamise peale ja mis seal nagu ümber võiks teha, kui teha võiks ega mingid väga mastaapsed muutusi me ei tee küll, aga mingid pisikesi muutusi, ma arvan, on täitsa võimalik teha. Kui daamid ja härrad, Peep, vai! Kommentaarid ja tähelepanekud on siin. Oled väga vaikselt istunud. Et tahaks kohtsi tunda. Alguse pateetika oli nagu tõmbas mul tuhina maha veega kaadrid ja muusika võivad ehmatada. Tunduda. Mul oli Ameerika. Mul oli üks küll pateetiline ja suur. Ma ei tahtnud öelda Nõukogude Liidu hümni stiilis. Jõud, power, igal pool see. Mina vaatasin ühel hetkel, mõtlesin, what the fuck, et mina ei saa nagu pühta. Lihtsalt ei saa aru, et see on nagu tehtud. Võti enda arvamus tegelikult, et ma olen kursi kõva mees. Huvitav on see, et see alguse pateetika, nagu Veiko rääkisime ka, oli alguses ja on mõeldud hoopis teistmoodi, kui ta enanikele mõjub. Aga kui isegi lähedased isikud, siis kui vaatavad selle pealt, siis peab ettevaatlikult suhtuma, et see enese iroonia või huumor ei paista läbi eriti.
Mare loobus oma töökohast Tartus ning kolis elama väikelinna Elvasse. Minu ja ka teiste inimeste huvides oleks kuulda sellest, kuidas sa tulid usule, kuidas sa said kristlaseks? No tegelikult see tee, kui Jumal mind kätte sai, et see on üsna pikk, et kuskil 10 aastat tagasi ma hakkasin tegelikult Jumala poole hüüdma juba. Kui mu mees suri, ma ei suutnud üksipäini kuidagi oma eluga hakkama saada. Ja sain tuttavaks ühe meesterahvaga, kellega ma siis elasin kohus 8 kuud. Ja juhtus aastal 2001, kui 1. juunil see mees jäi suure rekka auto alla. Ja siis ma olin täiesti murtud, nii et ma laskusin põlvili koju ja tõstsin käed lihtsalt taeva poole ja hüüdsin lihtsalt meeleheitlikult, et Jumal, kui sa oled, et nüüd mina enam ei oska küll oma eluga mitte midagi peale hakata, kui sa oled, tule mulle appi. Ja muidugi Jumal pidi minuga kõvasti vaeva nägema ja tööd tegema, sest et ma olin ennast täis. Minu sisse ei mahtunud Jumal, aga tänaseks päevaks ma arvan, et Jumal on juba ruumi minu sees. Ja sellest päevast saadik, kui ma nüüd olen siin Elvas tagasi, see on enne jõulut, ma tulin koju ja ma rõõmustasin Jumal jõuluks koju. Jõuluks koju. Ma olin nii õnnelik. Et lõpuks ometi ma oskan Jumalaga olla. See on suur tänu põhjus. Ma annan selle võimaluse, et me saame ühiselt otsuse langetada ja väljendada, kas me oleme sellega nõus, et õde Mare Pannel liitub Elva baptisti kogudusega ja siis anname käega märku. Nii, see on sulle siis kinnituseks. Kõige suurema tänu ma tahaksin anda muidugi Jumalale, sellepärast, et see oli üldse nii imeline, et ma üldse siia sattusin. Et mina kodus palvetasin, et Jumal, et anna mulle siin Elvas see koht, kus ma saaksin seda esitlust teha, et mul on siin veel nii vähe tuttavad ja ma olen nii vähe siin Elvas veel olnud. Ja ma otsisin seda kohta, kuhu ma saaksin tulla ja mulle öeldi ära. Mitmed kordi öeldi mulle ära, aga ma teadsin seda, et Jumal avab mulle kunagi selle kodu. Et see kaane hea omadus on selles, et kui paneme selle kaane siia peale, siis siin on selline ava. Annan ka siis katseda teile ja vaadata, et oma käes on siis kõige parem. Meie inimesed oleme harjunud metallist nõuded ja need plasmast nõuded tunduvad niisugused ühekordsed. Jah, kohatud või vaatad seda plasmast ja mõtled, jublakas ja küsitakse 300 krooni. Aga kui seda karpi praegu vaadata, siis mis mulje ta jätab sulle? Hea mulje. Väga hea mulje ju, klaasi mulje ta jätab ju. Ta ei jäta sugugi plasmassi muljet ju. See, kes linnukesi toidab, kanna poolt ka minu ees. Kõiki vajadusi täidab, tänan teda südames. Kallis Jeesus, õnnista toitu. Amen. Mul on väga kergelt tulnud praegu. Ma töötan haiglasse, minu käest on ostnud töötajad. Ja ma ei ole üldse esitusi teinud, ainult 2 esitust. Siis sul on vedanud. Jumal on mind niimoodi hoidnud, et ma ei oska seda seletada, et mul on sülle kukkunud lausa praegu kõik. Aga ma pean ise ka hakkama nüüd midagi tegema. Ma tahan õppida ja ma tahan esitusi teha. Hi. Hi. Are you the dad of the house? Yeah. My name is Raivo. I didn't get yours. What do you want? I'm the one who has been talking to all the families in the area, showing the Southwestern Study Guide. I ask what do you want? Actually, I'm selling a couple of books. Okay, thank you. We have lots of books. Do you want to see my library? No, but do you want to see my library? No, thanks.
Vee tõmbusid küll peale mulle praegu konkreetselt. Mis ise ütled? Ja natuke rohkem, ma ei tea, pean proovima naeratada ja vähem nagu põdemast. Närv tuleb sisse. Närv tuleb sisse? Mille pärast närv sisse tuleb? Sest ma ei tea, keda või mida oodata sealt ukse peal. Täpselt. Siis, et see on juba mingi ettevalmistused on tükk aega käinud, aga ikka on nagu hüpe täiesti tundmatus, et ma ei oska peaaegu midagi oodata. Aga mis on ikka nagu, et harjutamine teeb ainult meistriks, nii et laseme ka edasi nagu. Et 9 minutit 3 maja jooks enam veel vähemalt koput praegu. Tee seda, milles sa hea oled. Mis sul tuleb hästi välja, mis sulle meeldib. Kui sa teed seda, mis sulle meeldib ja lood väärtust, siis sa saad ka. Raha ei ole paha. Sa saad selle, millele sa domineerivalt tähelepanu pöörad. Need 5 eeldust olid. Ausus. Ausus eelkõige just enda vastu. Teiseks muutuse algisus. Muutus ja enda sees. Eneseusk kolmandaks. Ma näen ennast hakkama saamas. Ma usun endas. Ma olen tugev, ma olen nutikas, ma olen tubli. Ma leian selle lahenduse. Evelin leidis, et töö Tupperwares ei motiveeri teda enam piisavalt. Soovitasime tal minna Peebu koolitusele. Selleks, et inimesi emotsionaalselt peos hoida, kasutan hästi mitmeid vahendeid ja siin ei ole midagi nagu väga müstilist. Ma arvan, kõige suurem vahend olen ma ise. Minu pealt on nagu lihtne uskuda, et see, mis ma räägin, see on nagu elust võetud, et see ei ole selline raamatutarkus või väljamõeldis. Ma ei pea ennast väga loomu poolest ülilahkeks inimeseks või väga hoolivaks inimeseks. Ja selleks, et seda nüüd siis saavutada, ma tegelikult ikkagi enne koolituste koolituse ajal nagu teen teadlikult pingutusi selleks, et neid inimesi tunnetada, näha, mõista ja neist hoolida. Ma tegin seda! Kui ma suudan inimestest hoolida, siis nagu mingid nagu emotsioonipaunakesed või mingisugused mõjupaunakesed nagu liiguvad sellise transporditrossi abil nagu minult inimestele. On uuritud, et inimese selline õnnetunde kõige esimene tegu on tunne, et ma saan hakkama. Kui see ma saan hakkama tunne kerkib mõne pügala võrra, siis need inimesed ongi natuke nagu selle tunde lummuses või ära tinistatud. Minust kisti välja see viimane negatiivsus, mis mul on. Et nagu kõige haigemad ja valusamad kohad ja mis tõesti tõid ka vahepeal selle pisara silma ja panid nagu mõtlema sedapidi, et kas ma tõesti olen nii halb. Ja kõige esimene asi, kui ma siit täna ära lähen, on see, et ma istun autosse, lülitan mobiiltelefoni sisse, mis on 3 päeva väljas olnud. Helistan oma mehele ja ütlen, kui väga ma teda armastan. Ma lähen koju ja hakkan kohe homme valmistama ette koosolekut, mis mul tuleb esmaspäeval, mis mul tuleb oma kolleegidega. Eelmisel nädal oli kogu firma müük 65 000. See oli rekord, see oli kõige madalam müük üldse. Mis on selle aja jooksul on? Kes eile käis üldse kontoris koosolekul? 3 inimest. Kes käis eelmisel koosolekul? 3 inimest. Mida te tahate naised saada? Te ei käi ju koosolekul, eks ju? Ja siis te räägite, et keegi ei ütle midagi head. On ju tegelikult, eks? Ja nüüd ma arvan, et me teeme selle viimase häbipai ära ja me hakkame tubliks. Kas see on reaalne? On küll. Mis me selleks teeme? Hakkame helistama iga päev, teeme endale nimekirja. Pühapäeval, mõtlete, panevad kartult ilus ilm. Kuidas ma tüütan teda? Ära mõtle nii. Mine või kartulivaa vahele, lepi taga kokku, et me teeme sinu pool, mul on üks uus hea retsept ja katsuge rääkida nii kaua, et ei oleks võimalik, et ei ütle. Kus sa meie tseremooniat tahad korraldada, kallis? Tere! Kus emme on? Kus su emme on? Ma teen seda iga päev. Iga minut.
Aga issand ei taha mind kuulda. Tere, Emme! Kuidas sul on lugu? Ei pea välja? Nii, proua Tamm ei saa tulla. 4 last ei saa kaasa võtta. 6 aega on mul vahet ja ma ei ole mitte midagi teinud ja mul ei ole seda tunnetki, et ma tahaksin midagi teha. Kudan, Kaspar, kujutad ette, 2 päeva tagasi helistan ja räägin, et tule ja kõik kohe teeme kartulipudru torti ja tema läheb meelest ära 2 päeva enne. Et vaja siia tulla. Kellel? Taisil. Keegi tuleb. Tore, et sa tulid. Ma ei mõtlesin ka selle peale, et sa võiksid tulla, et sind võivad sellised asjad huvitada, et sa oled suur küpsetaja. Väga suur jälle. Ikka oled, ikka oled. Et see on siis tupperware pudrunõi, et sellega siis teeme kartulipudru. Marre esitluse tulemusena valmis kartulipudru kook. Kahjuks ei õnnestunud maha müüa mitte ühtegi tupperware nõud. Marel ei ole praegu arengut olnud. Tegelikult me kõik ju alustame tuttavatest, aga siis läheme ju nagu tuttavate ringist välja. Võib-olla tema jaoks ongi põhjus see, et ta kardab välja minna. Võib-olla see, et ta kardab võõraste inimestega suhelda. Peebu koolituse rahvusvaheline müük on läinud hästi. Esimene välismaa koolitus toimub Leedus. Sellele oodatakse üle 200 inimese. Margus töötab vabatahtlikuna Peebu tiimis. Really cool to look at those almost empty chairs, but in about 2.5 hours, there's real living people sitting there. I read those questionnaires and I had the pictures of the people printed out for me. And it's really interesting, really sweet to look, even before it starts, that these are real people with real lives. These are not customers, these are not participants. Feel the center of yourself and breathe really deep inside of your belly. You can put even your hand on your belly so that, and regardless if your eyes are closed or open, I'd like you to focus on those people in your mind's eye and also send all your good thoughts on me and also to those people so we can together create the kind of event, the kind of experience. Põhimõtteliselt ma olen loobunud pidudest ja joomistest ja igasugusest suitsetamisest ja proovin käia rattaga sõitmas ja jooksmas ja kuigi seda tugevalt propageeritakse ka, et ja küsitakse kogu aeg, kui palju sa trenni teed ja tee ikka rohkem ja aga ma tunnen ise ka, et seda on vaja, et seal vastu pidada, et kui mul võhma ei ole, siis must ei ole asja ka, et... Marre helistas Evelinile ja teatas, et tahab loobuda müügitööst. Evelin läheb selgitama asjaolusid. Ametlikult firma nimekirjast ma võiksin ta kustutada, sest ta ei ole 12 nädalat mitte midagi teinud. Aga kuna see on minu otsustada, siis ma nagu temaga ei ole niimoodi käitunud, sest ma nagu arvan, et ta ikkagi üritab edasi. No ma ütleks ka ausalt, et lõpuni ma teda poputada ei jõu. Et inimene peab kuigi palju mingil tasemel ka ikkagi ise hakkama saada. Aga ütle mulle see kõne, mis sa mulle tegid, see telefonikõne tookord, et ma tahan lõpetada praegu ja millest see nagu ajendatud oli? Ei, asi oli selles, et kui ma tulin ära Tartust, eks ole, ma teadsin, et ma saan Elva haiglasse tööd. Ja kui ma nüüd tulin siia, eks ole, siis ma teadsin, et mul ei ole siin tuttavaid. Ma leidsin, et niimoodi kotiga ma ringi jooksma ei hakka. Et ma lihtsalt lähen ja koputan uste peale. No nii ei tehagi seda. Jah, et ma leidsin seda, et see on vale, et ma ei tee niimoodi. Sa nagu ütlesid mulle, et sul on raskusi, et perenaisi saada.
et kes kutsuks enda juurde koju. Et kui me teeks sellise perenaiste ürituse sulle, et abiks, et kus sa kutsud oma tuttavad kokku või need, keda sa arvad, et võiks perenaised olla ja me ei tee mitte esitlust seal, Tupperware esitlust, vaid just nimelt pöördume sellega nende poole, et räägime, miks on hea olla perenaine. Mis tema kõik selle eest saab ja, sest ega sul selle vastu ju midagi ei ole, kui saaks esitusi teha, on ju, lisaraha teenida. Ei, loomulikult ei ole. Muidugi ei ole. Mul on tahtmine, aga ma leidsin, et mul on suurem tahtmine midagi muud teha. Et mul on suurem tahtmine minna oma usuga edasi. Mul on suurem tahtmine sellega. Mina tahtsin muutuda. Ma jooksin vahepeal raha järgi, ei jooksnud Jumala järgi. Jumal näitas mulle, et kui inimene jookseb raha järgi, tuli väga suur tagasilöök. Inimene ei saa oma elu rajada ei inimese peale ega asjade peale, sellepärast et vaata, asjad on väga vajalikud, meil on väga vaja asju. Mulle meeldivad ka ilusad asjad, aga ma sain selgusele, et asjad ei tee õnnelikuks mitte kedagi. Kino, räägi nüüd mulle, mis sa muidu arvad nagu sellest perenaise üritusest, et kas sa oled nagu ikkagi huvitatud, et sihukest asja teha või sa siis mõtled, et sa saad ise hakkama? Võib-olla, kui ta käiks koolitustel, seal koolitustel ja koosolekutel, kus meie käime koos, kus me saame seda motivatsiooni, täpselt samamoodi nagu tema, kui ta käib nendel usulistel kokkusaamistel ja ta kuulab seda, mida pastor seal räägib ja ta tuleb koju ja ta leiab, see ongi õige ja ta mõtleb selle enda jaoks lahti. Et tegelikult täpselt sama on see, kui ta tuleb meie üritustele, ehk see, mida kus palju inimesi koos istub ja samamoodi see maale tooja räägib seal ees nagu pastor ju. See on tore, see on hea, seda müüme. Ma ütleks siis, et see pastor on usu poole pealt väga hea müügiinimene, kui tema suudab oma ideid müüa koguduse liikmetele. Kallis Jumal, ma tänan sind, et sa andsid Jeesuse. Ma usun, ta suri minu üleastumiste eest. Ristil. Ja ärkas üles. Kolmandal päeval. Jeesus, tule minu südamesse elama. Ja ole minu isand. Amen. Vanaema võitleb siin tuulelohedega, sellepärast, et ühe pea löön ära ja 10 tuleb asemele, kuna peale vanaema ei ole mitte keegi kristlane. Aga mina tegelikult ei võitle, see ei olegi minu võitlus, vaid see on Jumala võitlus. Sest lihtsalt Jumal ühel päeval lihtsalt näitab. Jumal valab oma vaimu inimeste peale lõpu ajal. Kuidas ta valab? Ja miks ta selle vaimu alles lõpu ajal valab? Miks ta kohe ei valab? Sellepärast, et sa ei ole elanud nii, nagu Jumal on käskinud. Ja kui Jumal on inimesi mitmed kordi hoiatanud igasuguste loodusõnnetuste katastroofidega, kui inimene ikka ei kuula, siis ta ükskord teeb lõplikult, nii nagu oli Noa ajal. Teatud inimesed ainult pääsevad. See on üks minu kutsumine. See on üks minu kutsumine, mis ma pean tegema. Ma pean kuulutama inimestele seda. Vas metida en mis sueños, mi sangre, mis ojos, en todo mi ser, mi herida mortal. Üks kaamera, väike. Anname Raigole väikese videokaamera, et ta filmiks sellega üles kõik, mis temaga Ameerikas juhtub. Siit sisse, olsi peale. Lööb rohelise tule. Siin on LCD ekraan. Vaata, ole kustnud. No aga mitte sittagi, vabandust, ei tule. No tuleb. Võta siuksest kohast, kus on rohkem nagu suke puhmas. Aga mis ma sellega õõrun lihtsalt? Jah, võt näed. Muidugi ma loodan, et ma teenin seal väga palju raha, et mõtted käivad ikka peast läbi, aga väga raske on mõelda üldse niimoodi asju ette. Et ma võtan kõige halvema variandi, mis võib olla on see, et ma jõuan nulli. Margus väga tungivalt soovitab mul alati seada väga-väga suured eesmärgid, et siis on nagu mille nimel püüelda või et ära üldse hoia ennast tagasi, et pane kõige suuremad numbrid, mis sul pähe tulevad, mis ei peagi võib-olla isegi väga reaalsuspiiridesse jääma, et peaasi, et sa sinna poole püüdleksid. Saavutamise valemad, kui lihtsalt tunneta end, sea eesmärk valmistub
tegutseb ja lõpuni, tegutseb ja lõpuni ja rõõmust. Maigo, tule siia. Margus räägib juttu. Ülejäänud liikmed ei taha mind ära suuta. Vaatame šampapudeliga. Minu juhendaja Margus on seal selle šampapudeliga. Ma olen siis see poiss, kes tõmbas teie poja sellesse sisse. Teeb mehe, jah. Sõjaväkke ta niikuinii lähed. Ei lähe. Karmimat võib tal olla küll. See on nagu karmine sõjaväkke. Sõjaväkke ta vist ei lähe, jah. Sõjaväkke saad ise, aga siis sa pead ise nagu ennast nagu motiveerima. Sa tuled ka ise, ei tule. Tšau. Смотри, вот я, дорогая. Nädal aega enne müügiväljale saatmist lihvitakse noori raamatumüüjaid eelseisvaks uksetuksele müügiks. See toimub Nashville'is, Southwesterni peakontoris. Seejärel saadetakse noored müügitööle erinevatesse Kesk-Lääne ja Idaranniku osariikidesse. Saabume Nashville'i, maakera kantripealinna. Noortel müügimeestel on mobiiltelefoni omamine keelatud. Sellepärast ei saa ühendust ei Markus ega Raigoga. But are we allowed to film the sales work at the turf? You know, and we told them this. We recommend that they don't do that because it's going to hurt their business. But if they choose to do that, you know, that they're free to do that. They are independent contractors. They're independent businesses. So you say that they are free to do that? What the company told them and what their sales managers and others have told them is that it's not in their best interest to be walking along with a spent camera crew in tow. Meil ei õnnestu saada Raigoga ühendust. Jääme edasi Nashville'i, et oodata müügikooli lõppemist ja peale seda sõita koos Marguse tiimiga sinna osariiki, kuhu nad saadetakse. Tere, ega Raigot ei ole seal? Aga ega ta selle teadet ei saa jätta, mul on üks asi temaga, et tahaks kätte saada, aga vist on ka lahkumas, ma saan aru mingil hetkel just. Nii hoopis või? Pomps. Meile teatatakse, et Raigot nähti filmimas. Southwestern Company on konfiskeerinud kogu tema filmitud materjali. Täpsemat informatsiooni meile ei antud. Sa saad talle teate, või ega ta ilma temata ilmselt ära ei lähe. Nad peavad kohe bussi peale minema ja Raigot ei ole. Keegi ei tea, kus ta on kadunud. Ootasime, et Raigo meiega ise ühendust võtaks. Sel öösel jälgisime liikumist Southwesterni peakontori juures. Noored pandi bussidesse ja saadeti laiali erinevatesse osariikidesse. Raigot nende hulgas ei olnud. Me ei teadnud temast endiselt midagi, kuni ta koputas meie uksele. Käisin 2 korda kohtumas Chris Adamsiga. Küsis mu käest küsimusi, kuidas selle filmi asjaga on, et keda filmitakse, kui palju on filmitud, millest mul muidugi polnud õrna aimugi. Ma ju ei tea teie tegemisi. Ülekuulamine. Natuke ülekuulamine, jah. Tegelikult oligi ilmselt ülekuulamine, mis ta mood ikka oli. Aga mis sulle öeldi? See oli väga lihtne, kas ma loobun teie ettepanekust osaleda filmis või lähen koju tagasi. Nii lihtne see on. No ma ei tea siis, kas me teeme niimoodi, et meie tõmbame minema
ja sina jääd siia ja sellega lõpebki nagu meie osalus. Leppisime kokku, et Raigo teatab meile, kuhu ta saadetakse raamatuid müüma, kuid jälle polnud temast midagi kuulda. Helistame kompaniisse. Is Jaak Kilmi here? Yeah. Yeah, actually, I was wondering what happened to Raigo. Raigo made it, he made a decision to go home. Yeah. Because he, I don't feel like I have to share with you our conversations with Raigo, and, we're very happy with Raigo and very pleased with him as a person and hope that he's able to come back in the future. But he agreed that it was better for him to not participate in the program this year, and it was time for him to go home, and he decided he needed to go home. Yeah. Kuule, kuidas sa siis nüüd niimoodi ütlesid, et sa ikkagi ära sõitsid? Ma kuulen sind küll, jah? See oli niiviisi, et nad ütlesid, et nad olid viisabüroodele teatanud, et nad vallandasid mu. Ja ütlesid, et mul on viisabüroost oli öeldud, et mul on tööviisa ja ma ei tohi üle 24 tundi enam Ameerikas olla. Pean minema koju. Meil öeldi, et see oli sinu otsus. Kas oli nii? Minu otsus. Just nimelt. Mitte mingi minu otsus, ma ütlesin, et ma tahan teie jääda. Ikka täitsa uskumatu lugu praegu ja kui sa ütled mulle, et nemad ütlesid, et ma ise tahtsin koju minna, et see oli minu otsus. Enne ära sõitud seal olin, siis nad ütlesid, et teie olete kõiges süüdi, et mul nii halvasti läks. Et jumala eest, et need on väga halvad ühed. Et hästi uskumatu. My daddy worked all night in the Vanderbilt coal mine. All day long in the fields hoeing coal. Mommy rocked the babies at night, read the Bible by the coal light, and everything would start all over come break of morn. Soovin sulle palju raha. Esimene ma ei ole. Ma kordan küll. Aga peaksid ikkagi lavale olema. No seda muidugi, aga kes ikka tahab lavale saada, see peab üle 100 000 müüma. Nõudne. Evelin on vahepeal kõvasti müünud ja tuleb nüüd suurte ootustega iga-aastasele Tupperware festivalile. Ta võistleb siin 200 Baltikumi kõige parema müüginaisega absoluutse müügikuninganna tiitli eest. Every year we meet 2.5 million people. We help them, we inspire them to make their day easier. With inspiration, ideas, and wonderful products. You can make the dreams come true, and each day you can develop new, beautiful swans and let their dreams come true. A warm welcome to all of you to Jubilee 2005. A jubilee of magic and adventure.
имеет самую большую общую в ангар продажу. Руководитель из ma olen 2 aastat olnud teine ja see on nii valus kaotus. Ja nüüd ma mõtlesin, et kui ma nüüd olen esimene ja ma tean, et ma olen aasta lõpus ka esimene, siis äkki peaks ära lõpetama. Lõdvaks laskma ennast. Et mulle läheb nagu kogu aeg korda, mis teised minust arvavad. Ja siis ma mõtlen, et äkki nad nagu mõtlevad, et nemad ei pääsegi lavale, et niikuinii mina olen seal kogu aeg. Aga kui ma ära lõpetan, siis nad ütlevad, et näed, oli üks täht taevas, et ei jõudnudki kuhugi, noh. Sellest ma ei tea, mis ma tegema peaks. Selle Vahemere kruiisi ma tahan ka ära teha. Aga Indiat ma ka tegemata ei jäta. Järelikult mul on 3 uut gruppi vaja. Nüüd ma lähen koju ja siis ma hakkan esmaspäev tööle selle nimel. See firma on väga kavalalt üles ehitatud motivatsiooni peale. Keegi ei räägi rahast, keegi ei räägi sellest, kui palju keegi teenib, vaid nad nagu väga peenelt suudavad selle asja sulle niimoodi edasi anda, et sa tahad teha, sa tahad saada konkreetselt mingit sellist nänni selle eest ja loomulikult see toob firmale kasumit. Seal suudetakse sind viia nii endast välja, et sa hakkadki karjuma, sa hakkadki käsi plaaksutama ja jalgu trampima, et nad suudavad selle pinge kruvida nii kõrgeks, et sa lähedki sellega kaasa. Ja kui sa sellest ära tuled, siis sul on niisugune tunne, et sul on tiivad ja sa tahad tööd teha. Marre on kolinud Tallinnasse, et saada kristlikuks hingehoidjaks. Ta liitub täisevangeelse Hosianna kogudusega. Tupperware ei ole minu kutsumus. Ma panen ta praegu maha esial, kus ei ole õnnistust, sellel ei ole edu. Sellel asjal lihtsalt ei ole edu. Ma algul hakkasin lihtsalt tegema seda sellepärast, et raha saada. Et ma saaksin raha, ma saaksin ainult ellu jääda. Kuna see suur kirg ja tahe, et ma tahan raha saada, paistis minust välja ja sellepärast ka ma tundsin, et see ei ole õige. Mina pean ise selle oma sees selle asja leidma, mida ma tegelikult tahan. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise God. Praise God. Tänu sulle, Isa. Thank you, Jesus. Tänu sulle, Isa, et minu siseorganid töötavad, Isa, normaalselt. Tänu sulle. Tänu sulle, kiitus, et ma võtsin praegu vastu selle tervenemise sinu käest, Isa. Tänu sulle, Isa. Tänu sulle, Isa. Halleluuja, halleluuja. Ma olen hästi vaba, Isa. Tänu sulle. Tänu sulle, Isa. Halleluuja, halleluuja. Kõik küsivad, et kuidas Raiksil Ameerikas läheb mul töökaased. Ja ma ütlesin, et ta läheb kodus on praegu. Kuidas ta kodus? Sulle tuli kiri, et su last usaldatakse firma poolt tuli kiri. Ikkagi kindlustunne on olemas, et ta ei lähe kuskile. Firma tänab isiklikult Kalle ja Anna Saarist, et usalduse eest, et usaldasite oma poega Raigo Saarist töötama selles firmas nii ja naa, eks ole. Tuleb ja siis ei usaldata, saadetakse välja ja selle kohta ei ole meil ühtegi põhjendust, et miks saadet. Kui sa olid ise nõus saatma, ütleme,
ma ei tea, kas või põrgusse selle filmi tegemise või kuidas seda nimetada, eks ole, aga jääma edasi tegema tööd. Kuidas siis oli, noh? Ikka vinge värk kõik, ja? On ilus, ja? Võite vastu, ja? Aserbaidžaani, jah? Teeme siis õlut. Enne kui sa läksid sinna, oli see, et sa ei teinud suitsu ja õlut tükk aega ja sa ei teinud seal. Ja nüüd, kui mina ise ära olin ja tagasi tulin, siis ma kuulsin, et Raigo ei ole ka Ameerikas ja ta on olnud nädalaga järjest purjus. Ma olin mingi 3 päeva enne müügikoolitust juba seal, et siis me lihtsalt üks oli selline vaba päev, see jõudmise päev, siis oli ja ülejäänud 2 päevad harjutamised ja siis hakkas see müügikool pihta ja värki. Mis need harjutamised olid? No seda uksele koputamist harjutasime lihtsalt nagu hommikust õhtul. Seda teksti. Lähed ukse juurde, koputad 3 korda. Ja siis nagu tegeleks oma asjadega, võid näiteks lehvitada kellelegi mingi vastasmajast või midagi, et teeskled, et sind üldse see kõik oli teil kirjas õpetussõnades? Ja seda õpetati väga detailselt kõike. Ja siis seisad ja siis keerad nagu hästi rahulikult. My name is Raigo and I'm a university student from Estonia, from Europe. Ma võtan koti ja siis hakkad nagu jalgu pühkima või niimoodi, et ei vaata enam otsa nagu. Mis mõttes? Küsid. Ja siis, do you have a place where we can sit down? Ja siis niimoodi, Ja siis mida... See on teil käsk, et te peate kõik jalgu pühkima? Jaa. Ja ei, see on kahju, et sa reaalselt ei teinud seda läbi. Ma oleks ikka taht küll. Ja mina ka, ma ikka väga oleks tahtnud seda teha mingisugune 2 nädalat reaalselt läbi. See on siuke asi, see teeb väga tugevaks, ma arvan. See teeb hinge väga tugevaks. Aga võib-olla teeb liiga tugevaks, võib-olla sa hakkad kuskuma ja nii käibki. Nii ongi elu. Peebu rahvusvaheline koolitusäri algas edukalt. Tema koolitusi on müüdud ette kogu aasta peale. Aga ta ise on hakanud väsima. Kui ma mõtlen ise enda elu etappide peale, siis sellise saavutuslikkusel või tubli olemisel või edukas olemisel on hästi palju erinevaid tähendusi eri etappidel. Küll ta on mingil etapil olnud materiaalse tagala kindlustamine või loomine. Siis on ta olnud mingi teise huvigrupiga või konkurendiga võitlemine. Siis on ta olnud mingisuguse omaenda võimaliku tühjuse või tasakaalutuse paigistamine kompensatoorse mehhanismina. Kurat, mina ei viitsi, ma ei taha olla pioneerijuht, et las on keegi teine äratab inimesi üles ja valmistab päevakorra ette ja viib seda asja läbi. Käivad sellised tunded, mõtted läbi pea nagu, milline on minu tähtsus, milline on minu roll tegelikult. Kui ma asju tegelikult ei kontrolli seda, ei küsi, ei kuula, ei nuhi, ei vahi, ei mõõda, siis kuidas nad toimivad? Viitsi. Mind ei huvita nagu eriti juhtimine. Mind ei huvita see äripool niivõrd enam. Müügipool ei huvita mind nagu oluliselt tükk aega. Kuigi ma ise nagu müügiga tegelen endiselt, eks. Peep loobub enda koolitusfirma juhtimisest ja annab ohjad üle oma kompanjonidele. Aivar on Peebu endine kompanjon, kes lõpetas müügitöö, lahkus Peebu firmast ja hakkas rajama Waldorf kooli. Tema suhted Peebuga katkesid. Mehed pole kohtunud üle poole aasta. Tšau. Peep Ruudus, tere. Grupi kalli. Kukkumine. Et kas on nüüd, kus sa selle juhi pintsaku oled nagisse ära pannud ja ütlesid, et sa tunned nagu vähemat süükoormat tegemata jäänud asjade pärast, jah? Mis see siis nagu point on, et rügad ja ägad ja mina arvan küll, et teha asju selle pärast nagu, et nautida võimalikult mõnusalt ja pikalt, eks ole, mida sa... Mis tegelikult on huvitav, ongi just see, et kuidas moodi... See on surnud juba? See on surnud. Olin ta maha? Tapet. Et kuidas näiteks kell 3 töölt ära tulla nendel päevadel, millal olla Tallinnas? See on nagu huvitav küsimus. Ja huvitav on see, kuidas seda teha. Kuidas siis mitte tunda ennast idioodina? Päriselt, Aga siin maal olles näiteks ma panen tähele, et
selline rahutuse õppetunnid tulevad siin välja. Siis ma märkan vahest, et kui ma siia tulen, siis hakkabki tegema, niitma ja niperdama, et oleks kõik ilus. Aga see on ka nagu asendustegevus tegelikult. Agrarorjus. Istu parem paigale, mida sa kurat niidad, eks selle? Kuule, aga kuidas sul on järgmise aasta veebruaris, märtsis? On sul Tiibet kirjas? Ei ole praegu Tiibet kirjas. See oleks nagu hea õppetund sellise, isegi mitte peenraid rohida, vaid olla ja... Lihtsalt vedeleda või? Kas arvutab kaasa? Evelin jätkab värbamist Tupperwaresse. Et saada preemiareisile Indiasse, on tal vaja luua 3 uut müügitiimi. Sul peab olema hea tuju, sa pead nendega viskama nalja, võib-olla pakkuma neile mingeid ideid, retsepte, sest oluline ei ole tegelikult üldse mitte see, mida sa müüd, vaid kuidas sa seda teed ja kuidas sina ennast müüd. See on niisugune enesemüümine tegelikult Tupperwares, sest et nad ostavad nagu selle hetke meeleolu põhjal. Ja kes on korra ostnud, see on ohver. See tahab veel ja veel. See on püsiklient. Marre töötab puuetega laste lasteaias söögitädina. Ma olen saavutanud tasakaalu. Ma olin inimene, kes oli väga suurtes depressioonides. Enesehaletsuses. Mul on õppetund, mida ma nüüd pean õppima. Ja ka see, et ma siia lasteaeda tulin, ma saan täielikult oma alaväärsuskompleksist lahti. Ma saan oma enesehaletsusest lahti. Ma näen, et need ratastoolist lapsed, need puudega lapsed vajavad mind. Nad vajavad mind. Margus hakkas taas koostama uut Southwesterni tiimi. Siuke asi on nagu emotsionaalne rollercoaster. See on see, et kõik on nagu fantastiline, järsku nagu on nagu perses. Mis sa järeldasid sellest? Kuidas? Mis sa järeldasid sellest? Sellest, et osadel on... Millest täpselt? Mine pärast mängin emotsionaalset rollercoasterist. Okei, oletame, et teeme sulle väikse graafiku nagu. Siin on tuju. Ja siin on põhimõtteliselt nagu aeg. Sinu tuju on põhimõtteliselt siukene. Usas. Okei, mis sa arvad nagu kumbal nagu ajahetkel sa nagu mõtleksid nagu rohkem kutimisele? Kas siis, kui sa oled nagu või kui sa oled nagu ma arvan, et see on nagu kuskil siin. Siin, jah? Peebul on uued sihid. Ta kavandab oma telesaadet. Kuulge! Härrased! Sõbrad! Tuttavad! Kes teab, mis juhtuma hakkab? Kõik küsivad, et mis juhtuma hakkab, eks ole. Siin tuleb täna ühe saate ülesvõtte. Et mõnes mõttes, kui seda asja teha kehvalt, siis mul oleks nagu rohkem nii-öelda kanni keerata kui võita. Ja sellepärast see võttis nagu tükk aega kaalumist. Aga siis teise külje pealt, kui mõelda, mida rahvas räägib Peep Vainust ja missugused on kuvandid ja missugused on muud värgid, ja võib-olla kui sellist normaalsemat külge nagu väljapoole pöörata, avatumat tavalist inimest mängida või tegelikult olla, siis ma arvan, see äkki teebki natuke ka ärile head, äkki mainele head. Noh, kutid, davai, tehke mingi aplaus nüüd. Täna on naistega. Täna me oleme kutsunud publikusse stuudiosse ainult mehed. Ja kuna on ka üldiselt teada, et taolisi saateid vaatavad kes põhiliselt, naised või mehed? Naised, eks ole. Siis me tervitame kõiki naisi ja üksikuid kurbi mehi, keda on jõuga telekate veetud täna meie saatesse kaasa elama ja kuulama ja mõtlema, mida Eesti mees tahab. Nüüd täna meil on saat. Ma olen mees, kes kardab vett. Raigo tuli ärausuteaduskonnast. Ta tahtis õppida näitlejaks, kuid ei saanud lavakasse sisse.
Praegu töötab ta kaubamaja muusikaosakonnas müüjana. Yeah.